welcome back to my channel. Ketemu lagi sama aku, Natanya Vanessa, di YouTube channel aku. So, today aku mau challenge. Itu adalah handcuff challenge. Dan aku sama teman aku mau handcuff nanti. Jadi kita di borgol dan ada ronde ke-1 dan ronde kedua. Jadi ronde pertama nanti kita bakal belanja gitu. Nanti sesuai ada yang sesuai listnya yang udah ditulis sama my mommy. And itu waktunya 10 menit. Kita harus selesai kalau timernya udah bunyi. Dan itu kita harus selesai. Oke? Dan ronde kedua kita akan makan dalam waktu 10 menit di Wendy's. Oke, I'm so excited! Yay! Pegangin dulu deh Mbak, tolong Mbak. Sini ayo, Netanya sama siapa? Ayo Pink, kamu depan nih, harus guiding ini, barang-barang banyak. Tangan kiri apa tangan kanan? Nah, tangan kiri apa tangan kanan? Mendingan tangan kiri. Mendingan tangan kiri, tangan kanan nggak bisa pegang apa-apa. Yes, katanya. Mami mana? Di mana? Minum tangannya. Ya, sayang. Ayo, aku liatin doang. Katanya mohon maaf yang liatin doang. Jadi hari ini aku gak sendirian, aku bersama kakakku, kakak Labing, ada Icel, ada Gebri, ada Natasha, ada Kak Gio, ada Matthew, ada Joshua. Oke, dan sekarang aku mau beli burger. Ya, yang satu belum datang. Centong nasi. Mana centong nasi? Nggak ada centong nasi nih di Hero Mi. Ada. Oke. Jadi ini list belanjaannya, ada minyak wijen, buah bit, mustard sauce, minuman cap kaki 3, sabun batang, sinsui, ini apa? Korstek, pedigree, kaleng, odol, koset, krem, centong nasi. Itu maksudnya satu makanan satu. Rainbow keranjangnya siapa? Jadi satu item itu bernilai 50.000. Jadi kalau kita bisa menuhin semua, kita dapat 500.000 dan kita bagi rata nanti. Yeay! Wah gila, rame-rame. Asal. Aku rame-rame banget. Lintang. Apa? Lupa. Aduh. Coba kalau ketemu kakak gue malu. Itu kalau kelas 3. Aku yang kelas 3 SMA sekarang lalu udah. Dan aku sekarang mau belanja. Nih timernya di situ. Kita harus lari-lari karena ini waktunya cuma 10 menit dan list belanjaan ini mana? Kak, list belanjaan Kak. Nih ada 10 item. Oke, let's go. Kak, mendingan taruh di troli aja Kak. 1, 2, 3.
7 menit. Sama yang ini. Ada close up. Oh ini. Ada tadi. Urat tadi aku bisa tidur. Wafer Superman, centong nasi. Ya, I got it. Jadi tadi kita udah belanja dan kita menang guys, yeay, dapat 500.000 yeay. Dan Aku kan beli 2. uangnya buat kakak semua, enggak lah. 50.000-nya aku, 50.000-nya Enggak. Kita ke ronde kedua. Nah nanti kita naik ke atas ke Wendy's dan kita nanti pesen nasi sama ayam. Itu dalam waktu 10 menit kita harus habisin makanannya. Oke, aku udah gak sabar. The prophecy is true. Oke, jadi ini ada makanannya dan kita harus makan ini semua dalam waktu 10 menit. Ya, tuh, itu ada dari sekarang. Udah makan nasi. Udah kelas 9 kan, tapi masih jomblo, berarti 9 tahun jomblo. Jadi tolong buat kalian yang minat nih sama dia, tolong ya, di konek. Iya. Nggak usah. Ya udah nggak usah minum sampai
minutes later. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tangannya ke atas semua. Bagus, enak sekali. Kalian harus nyoba ya, geng, sama teman kalian di mall kayak gini, gengs. Rasanya enak banget. Ya kan, Cel? Enak banget kan, Cel? Rasanya kan, Cel? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Silakan nyesel. Kalau nggak cobain tuh nyesel. Pasti nyesel ya, Gap ya? Iya, pasti nyesel banget. Iya. Jadi karena tadi kita udah berhasil makan dan belanja dan 500.000 dibagikan sekarang. Berapa ini? Apa ya? 100, 200, 300, 400, 450.000. Hah? 500 suka banget. Ini 500. 50.000. Kase, ini kasem kan? Kasem. Ada kasem sama itu. Itu dia tadi, geng, video aku hari ini.